Ternyata hewan ini juga suka menyendiri loh, yaitu king cobra. Binatang yang terkenal dengan bisa yang sangat mematikan ini merupakan makhluk penyendiri loh. Raja ular ini hidup mengembara dan mencari mangsa sendirian. Selain itu, king cobra juga akan membangun sarangnya di hutan. Tempat favorit ular satu ini adalah di sekitaran pohon bambu, tepi sungai, dan tempat yang lembab. Mereka juga biasanya suka bersembunyi di antara dedaunan kering.